Hola amigos, espero que tengan un bonito día. Aquí les enseño a hacer un chimichurri bien fácil. Necesitamos cebolla, ajo, perejil y cilantro troceado, sal y pimienta al gusto, orégano y un poquito de picante si lo desea, vinagre y aceite de oliva. Hola amigos, espero que tengan un bonito día. Aquí les enseño a hacer un chimichurri bien fácil. Necesitamos cebolla, ajo, perejil y cilantro troceado, sal y pimienta al gusto, orégano y un poquito de picante si lo desea, vinagre y aceite de oliva.